Well, mother lumsa digging to rugach agus tógach me man nartéir digging to. Take him, sure. Agus gael no fad vale. Ní rála méise an bhíarla go dtí go chus ar scoil. Agus furas má bhunscoilíocht sa scoil náisiúnta mal nartéirigh ach an son chuireach mis sé raig go dtí scoil chónathe ag garreg na siúrad gunta ar badáin mar bhí ceangal ag mo bhíntear leis an scoil sé sin le rá go bhfuair antínílumm i dachas ann de fuaircha le maithir agus son bhí me de fuair an Róm chomá. Agus bhí ar na bóigas a chlán agus chuireach an son me. Agus an scoil sin bhí sé mar scoil a fadó sé sin le rá gur scoil sais lán bhéalach a bhí ann ach nuair a bhísa ann bhí strathbháin sé sin le rá bhí rán go bháin gach bliain a gin na hábhar ar fad trí bhean na Gaeilge agus bhísa sa rán son. Spéisial. Ceapan gach eula méid trácht céide anm na scoile rís ceapan go raibh duine éigean eile dheasta léir bhí méid leabhartló mar tháinig sé. Well, scoil bhuair carrig na siúra. Sure. Yeah. Ach bhí dumpaí sé ar an méile cmínta éigean bhí cinál an dhearna gaelscoil na nó drama éigean suas iirecht. Beidir bhfuil mé ábhasca le scoil éigean eile dubradán rinne siad iar cinál go gcuinóí mar scoil éigean is am. Yeah. Ach cúi tú ráin sin so chus Guinness aber sin an man scoíocht a bhí gom agus an son chus a raig go dtí cláiste bhuirig an smáil don bunbún teoireacht. Lean mé raig? Sure, yeah, no cúil tú go limnach an sin. Yeah, no, just inis chunas mar a hard. Yeah. So bhí extremely an a limnach agus mar sin do agus bhí sa lorg post an son diggin tú nuair a tháinamachchas an gláiste. Nis nuair a bhís a limnach de chóla aber tháinas amachchas an gláiste 1967. Agus nuair a bhís a limnach de chóla má go leor meálar Ryan Gaelscoilna ach ní a bheith an ólas a gom ar líon meálara agus is dócha diggin tú beidir árás i géistecht agus fuas a raig as chuiris isteach ar fostan agus furas post scoil béarla i fiún glas im le clia. Ach bhís bhí fuair Carolum mar níor náin ó Ileán Arden fuair sí post i scoil móví a Gaelscoil a bhí ann. Agus bhí áras an gin lena chéile. Agus bhíh mór techt a bhile agus a gachtrí dom féin Gaelscoil agus mar sin do diggin tú agus fuair a spéis an diggin tú as na scéalta bhícha cé agus an saolsáis a bhí a céit aber ó heh bhí siábalta gurb gachtain na leabhar Gaeilge sa scáil agus gurb sí gobar trí bhean na Gaeilge agus mar sin do. So tréis an cearm líana chah i gobar i fiún glas is scoil a bhí bunathe agus scoil mhuar a bhí inte agus bhí áisian inte agus go chéad mar sin chuiris isteach ar post sa Gaelscoil scoil Santan a Dálacht. Scoil Santan bhín a scoil ar mise. Oh yeah, just thought Yeah, solam garage na ní náin nar a bhí sound. Right. Oh, bhí mise ann ó bhí so sound, right? Yeah, bhí solam garage na ní náin. Right. Agus an son sinné áit ar lí a furas an taí. Sure. Mar bhí an scoil a Forbert. Agus treis blian nó ró vís ar mór banistíochta mar ionsaí na múntóirí. Agus vís ann gan am nuair a bhíidir ag déirigh fuair na buan a gáilt an scoil. Sure. Thosní mar híos na seomraí réamhíonta ar bóthar an seanbhá bún an son diggin tú? Tuigim, sure. An son bhí seo luas na hochtá dínis 9 hochtá héana hos níos a múin an agus an son bhí
bhí ibrecha dul léig scoil bearla suas a bóthir, mar bhí tógach scata scoil na stochas na seachtáidí nó digganta mar stoch gur a fás ar néanra dálacht. Agus bhí na hibrecha dul síos sa scoil áirithe seo, agus bhí an bord, bhí Brandán McCormick gan ná mar chahirirlach, agus bhí sé bhí crunithe leis an scoil sin agus maidir le Seom Reid a gháil dúin mar bhí scoil Santana dul a méid. Agus is cuiinlim an son gur bhóg cúpla rang suas an son. Ach péascéile is an son ar lí a furas an taithí sais ar an ghil scoilíocht. Vís a gobar an uair sin, is cuiinlim nar a chusca scoil Santan agus ar feadh rein bliant ina dhéag, hí scata cainteoirí dúchais ag múine sa scoil. Agus aber bhuinas an na hanamh as son, gan dá diggin tú, agus dána saon agus mar sin do, agus furas taithí soch ar an múntóireacht agus ar an mainistíocht agus gachéan mar sin, agus dréir mar a chuig an táim aig an son, som gribh chuig ména dí a caite go mán agus snuc an fógrad an bos seo ag Gaelscoil lis na nóg a ranalach. Agus churas isteach ar an bost agus furas sé. Hart ar 9 sé. Sin an bliana hosnig lis na nóg. Spéisiúil agus san raibh ein chomach a bhí an scoil bunathe stácha. Bhí an cuiste bunathe treis cadagáil, mar bhí na hibreach bhí fihéan dalta go. Agus bhí ort an uair sin a bheithéan a bheith gut chun scoile hosnú. Agus bhí na leanaí acu agus bhí seomra feite acu ar feadh bliana san Ospedéal Rí go híos an ánach broc. Ach nuair a gginnis an taglah dúrach lom, go ráidir ag súil go mór go mechan scoil ag boga go tuig a chuileannig sé sin an Collinswood House an áta hosnig an Piersach scoil éana. Ach go mech achorú le déanamh ar an tuig sin, mar seachas seomra nó ró fóthairach a bhí sa tuig. Aber is cuiine an chéadlách was isteach, aber bhí an hála ann, agus bhí sé ábalta dul isteach ar dheis go dtí seomra beag agus an dara foras ar dheis bhí seomra eile. Ach níag fád dul isteach éonát ar chlé mar fóthairach a bhí ann. Agus níag fád dul ná de staire a chanirid. So bhí neart a cháirithe le déine ar. Bhí, yeah. Há sé sin a bhád nó raibh sé a bhád mar sin? Well, an rud a hála tá sais le tuige chuileannig diggin tú bhí cuiste áitiúil cum an heachta chuilean, agus bhíidir a gníomhú beidir le deimlíon na riime sin, I ddéireg airgad a bhailú chun achorú dhéanamh ar an dig. Ach bid is stocha na hochtádaí agus beidir ó héab cúsaíach na míochta ní raibh rudaí go maith an uair sin is dul am gribh cúlúach na míochtáin. Ach bhí anna gheacrocht go an muoinú a gháil ón rialtas an tuige dhéanamh suas, mar an rud an aimime bhí go san ná go mbeadh sé mar ionad chultúra. Agus an son is tólam gur bhí scata sais gníomhíochtaí ar siúlachach an airgad a bhailú agus mar sin do. Agus péascéile bhí an scoil ag lorug tuig scoile diggin tú. So de chuig an cuiste bunathe I dangháilethe. Agus is tréis scata chórátaí is doch agus mar sin do bhíidir sásta sin a ligint isteach. Agus chuige sin a dhéanamh diggin tú, chaidir íasachta gáil ón mán chun seomra a réiteach.
agus bhí an bánsáasta éasachta thuúdóibh mar vísa gomach an scoil a techt seach agus go méimiist ábalt an cís an éasacht a sí go dhéanamh digan tú. So is mar sin a dibbre sé sin. Gintí suas seomra bháin dúis agus an son chafií cad planála gáilchan an bblion na dhéag chun seomra eile dhéanamh agus mar sin do. Agus bhí sé sin dachar mar mar bhí an rud a dul raig aber bhí breis airge de tastáil digan tú agus níor bheith síomh na scoile digan tú agus deire an rud a hála ná go raibh an rain stás de cad a thuairt stad féidirachtaí a dhéanamh an dig féchant an bhéatach scoil dul a seachan. Agus feimú an. So dunnech an sa féidirachtaí agus bhí an torra go maith dúidir go bhéatfaí é sin a dhéanamh. Skein blian a hála sé sin an ceann níos déanaí san gábíad díú. Okay, so os némar néidir nach a sé agus chumar isteach an nolig néidir nach a seacht agus déirden gur raibh sé hart beidir 2,000 sa héan so raibh sé sin déanta agus an son an rud eile an dacrocht eile an chéad chun stac eile an son dingen tú ná an muoinú agáil chun é dhéanamh agus aber hoog sé sin tamil eile is cíimnam. Well hí airí a dachas de bhrúla digganta bhí Micheál Martínez dúis a stólam. Agus an son níos na dhéag súd hí Mary Hannafin. Agus is cíimnam an son lá go dánig Mary Hannafin amach chun féchant an scoil. Agus borchnig sí gur fárach a bhí ann ach an lá hána sí mach ní ramar dóchasach leis an méid bhí le ráce ach é sin ráte cadíoch an targad na dhéasan. Agus a 2007 bhogamar amach agus bhí an dul síos go dtí an mucras is tá manscoil ann inis manscoil bhucras tá sé an annach broch agus bhí seomraí raibh go son mar bhí bunscoil ann fadó agus bhí na seomraí raibh fós ann agus bhí slídún fad sna seomraí raibh agus cead idir dún tachtasteach. Agus bhí mar an sunúpla blian an agus bhí an 8 uairú siúl. Agus bhogamar thar náis go tuigechilnig a 2000 agus a 9. Agus tá se bheann bhí se bheann á hen. Tá mí dám á hen. So bhí sé mar aim acu únad cultúir seach is scoil dhéanamh ar dús. Ní chuna sa athriú an plán nó. Well, bhí sé mar aim ag cuman heachta chilinn anad cultúr a bheith ann. Agus an son digan tú nuair a chead idir dúna tachtasteach bhí sé an gníal go leanfaí raig le meachtaí cultúra chomá. Go bheith an dárad siúlan. Agus so thugamar an galún sin digan tú agus Agus an gailgáirí bhín sna daoine sin nó daoine bhí níos má ceáil an gáród nó. Well bhí meascán. Meascán se. Bhí meascán, aber bhí mór a Davis ann agus gail stocha aber leann si gail ach cultúirí chomá agus an son bhí muintrií ghir agus daoine a bhí ranalach aber a chuir a glán go scoil bhríde. Agus an son bhí daoine aber an feargamínse pléiles brand an ó cléirigh ó bhío bethe. Ach bhí gail an ige ach aber láirech sé béal agus gail le digan tú. Agus mar sin do agus bhí fear fiú a bhí imreachtant ar an déobh ó thuaig den gcathair bhí má thoisín bhí sé an gcuiste agus mar sin do digan tú bar níl anlach a bháin ach bhí is docha bhí
hí an críláir dóibh as ranlach. Tuigim. Agus bhí scoil bhríde cinál lán a bheith sin an fá go Áine Ní Shíthigh ag éirí lisan an ága bhhainú sa fine. Well, an rud a hála diggin tú ná bhí daine ar an lista de scoil bhríde agus an son an bblion son den 1996 diggin tú ní airigh le an áit a gáil agus gail georí be cuid bhacha agus an son na daine a dúil tíoch tháinig ar son le chéile. Mar bhí an gubharach ó manúir na fuair ar áit agus mar sin dó diggin tú. Agus handar le chéile agus mar a hála de chéad blian don fihéan lena bhí cúpla ag glán na bháin a bhí tasnú agus bhí 3 rion triplets as tigéile as clán eile agus an son cháir sé sin anna bhuair sais an fihéan. Agus ar mar an dacrucht cinál nuair bheith blin an altaí nuair lan sé roi méadú blin in í bliana sois in íse. Bhí sé dacr dúis diggin tú agus an chéad blian an son nar bhí mar híos ná nach broch bhí crunithe goin madidir le néonra beag a bhanú agus gheirigh linne sinna dhéanamh agus is tólam gur cháirigh an néonra anna bhuair. An dúhrá sin a leigean na stácha, agus ar éin cinná dacruchtaí eile ó thaobh an scoil a bhúnú seachas líon an daltaí agus an cáiríocht an ró. Bíní gá príomh chunsteach a stácha. Well, bhíon fuirgnamh dachar. Bhíon fuirgnamh anna bhú lánach agus bhíon siomh nadidir sú lehanana go tuairtí go chuilnig ach tá siomh anna tá sé cúng agus ní leon spás an agus diggin tú ó hebh an cló páir peile nó rudí mar sin agus bhí sé sinna gceist bhí altere maithe tá stáil sais chun aber an forbert a dhéanamh diggin tú. Tuigim Bhí costas le sin, agus well stoch an dúláán eile den gaelscoil sin den am son ná is cuiinlam go raibh gantanas múntóirí. San áchadí. Is cuiinlam bhí seanna dhachar múntóirí gáil agus an son bhí aber is cuiinlam mór a bháin agus níor bhachéirt sbán den bost. Tíoch bhí an tálinn bhí taíigh an múntóir agus bhí gailen an bhaike diggin tú. Tuigim. Agus bhí sé sin dúlánach an gantanas múntóirí ach ar líéigen be fá trá leat. Agus bhíon fáin bhart diggin tú. So ba scoil cinál bird fiúntóir a fá tamala na? Tú hain agus smiltóir eile? Me héin an chiad blian an son bhíon na dhéag bhí ran gaile agus bhí beirt agus trúr agus mar sin do. Bhíon bíon. Agus an raibh takeíochtaí ó dramanaí eile, d éibh an muoinethe ach a háir cén imachtaí a reachtáilú an raibh stocha go raibh lár imachtaí le reachtáil má bhí an cinál costas cóháid sin leis an altra agus leis an bhirlignamh agus gachrúd. Well, chur an rain an targad ar fáil a chóirú a dhéanamh ach aber nuair a bhí mis le déanamh sús na seomraí sa le bhórmar muoinú na rinne. Bhí scata rudí tá stáil. So bhíoh go chéanáis rud ar siúlagan, bhíoh trá na geistir siúlagan go réalta agus bhí spéis gom héna gúsaí ceol. Agus bhí aithne gom ar ceoltóirí mar bhí déanamh obair nuair a bhís sa chathair fadó aber ó hebh cúsaí ceol nuair a bheith féile ceol tradiisiúnta bhla léarsúil
bhíoh daoine glór daoine charóch le go deonach diggin tú. Tuigem. So bhís ábalta roint ceolchormacha agrú agus chomáile sin diggin tú bhí sé sinna carú le saol cultúr na scoile chomá. Agus bhíoh éanach na nála gan dáta. Éanach na nála go minic agus bhí cante go nuair a bháin. Dear me leat mé ar an cant. Bhíonn go nine mar 10,000 ar an gant. An rud a bhí gceist ná go dtugh daoine seirbhísí sé an aisce nó d'amach ticsírig duine go dúirdí sé gur 7 caicís nó rud ag an marsin. Diggin tú? Tuigem, Yeah, so bhí sé sinna go nuair a bháin agus sílamar go chéanrad na mar go cíistí gan dat agus go chéanrad marsin. Diggin tú? Tuigem, agus céin físe bhí ag an mé monasteach agus a tain ag an tús a leithna scoile céin cinál nu raibh dúirg sáta sa cinál ag irí foiimiú á 7 go 8 sois. Well, an físe bhí ann is stocha ná well a gaelscoil omláin a Albert. Le caiideáin má gailen agus caiideáin má dachas agus chomáile sin achorú dhéana bhar an bhirganamh agus gombeach ionad cultúra ann. Sin an físe bhí ann. Agus a bhfuil an ionad fás fáimíonn an ionad mar ionad cultúra ag gánaí. Yeah. Nuair a duine achorú ar an bhirganamh tá Ísland sa tiig diggin tú. Agus tá seomra an son agus stoch bhfuil spás ann de 60 nó 70 duine. Agus bíon cuirmecha ceol ar siúil an son ag an chuiste cultúr. Yeah. Bín siad go híomhann. Bhí go híomhann ar fad agus bhí seola leabhar an cúpla báta. Agus is spáinte sí alína go minic. Dámach aber eile intóirí an déobh mún eile intóirí a bheith buintach le pobl na scoile. Sin gan áthach is tócha ag go fábhárna na gaithscoil na Níos Institiúí a dachas bháinid dheartha ach gúin. Bhí tá dárad in Gaelscoil is na nóg rud tá rúntaach agus aber sáíonn sé pobl na háite go má. Bhí scata chu don dúram diggin tú nar chórscoil ligin stachan. Rá bhí cinál freasóra éigen. Ach go thóir leanúint raig go meach sé mar runnad cultúra. Ach tá sé inistáis a freastal stochar an dáráig. Diggin tú? Tuigem. Tá sé go má. Agus an rá ein cinál eagriíochtaí eile le héirí cumanúr chun scuin nó chuna na gaig an rah sin sníimi isteach sna himimeachtaí cultúrtha nó na taí ceirfinn na taíochtaí ó eagriíochtaí eile nó an raibh cuiste sois deánach agus snapsblach nó. Well, aber gan dátáin fiad lá aber diggin tú bhí gaelscoil agus bhíon forras pátrúnach da. Fiad lá agus aber chuirdís cóirla na bhahart. Agus an son bhíon borbanistíocht a hain bhíidir go maith aber bhíidir stúama diggin tú agus bhí skillanna difriúla go chomá. Mar hamplas. Well, mar hampla well bhí cúntasaíocht bhí cúntasaíocht bhí aléan bhí alban í chasta bhí sinna chéad caithearlach bhí gom agus bhí sí mar olahiste go glas na tríóide. Agus bhíidir anna bhatha caint mar hampla. Was go bhí ar an trúnú bheith gom gach blian chun daon a bhela go dtíon scóil. So hagach daon isteach mar beir go meach lá oscailte nuair ag an marsin. Agus bhí albh anna bheith sais i caint os cóir an phobal. Tuigem,
chun an rón duine daoine a bhaile agus an rud a dhéal sois. Mar nádin de rúd an tú gantar me an eicmach. Feltána cinál postníogs na cumis sin ann is tóca, Agus well cym deir smaoin yn eisiau na dyn eile chawraglin. Wel fi, a gan dawd fi yn y mwyntorig an y fach o ma, mar chamer fad Ebert I enaf, mar digan tú ní raf ein sbás agyn. Agus ní raf se cosúle gná sgol, na fiú siomri revienta, agus fi an fyrg na vlistalt, agus ní raf cad falla y laga na fac. Agus aber na mwyntori fad a hánig agus a dimig, ginad ar a níhil, agus chwyrdd ar sŵas leis na srianta bhí ann is socha. Digan tú agus bhín clós an a bheag agus chamar 3 clós a bheagin go chéil lá nuair a chuig an scoil I méid. Tuigim ag ammaní éagsúla. Chamar digan tú chamar an tam a bhrisise suas digan tú. Agus níor bheith an fárcáil agin, mar ní le an fárcáil ar móthir digan tú agus é sin ar fad so bhí a go léir ar lí aber ar a níhil. Agus Dave cuasaí sport an sin an railpark peile ar tháinig ar oimsisiú park sport ar deire san gáilta se? Park peile, well, nar bhí na leanaí an a bheagur dúis aber bhí hallamór sport ag bhí cuman ledóig a hís an son Mount Pleasant. Agus bhí hallamór sportica agus bhí mist a gúsáid san mar bhí marrábalta siúlchaige. Fiú bhí marrábalta aber do land an corpa dachas agus mar sin do. Agus dréir mar a chuig na leanaí san digan tú aníis héimiis síos go dtí Park Herbert tréis scoil agus os némar an tréáil. Ginnemar an tréáil pelle agus a máníochta agus Flacadar parts na cluhí bon scoil agus na srahan agus búdar na chalínis na búchalí ag nó blianta de friúil agus rudí marsin. Agus, Agus liú tú an fáras pátrúnach den ra marna taíocht ó gailscoil duna? Bhí mar éonúir sais aber bheith ólas a chu digan tú ó héamh goáiríonn nuair a bhí an scoil fás agus ó héamh an fergnamh agus gachéan dod marsin digan tú. Bheith cóirla ar fála go nó beir go gurdís gléach ar an rhaine dachas ar de hon. Tígam. Agus an rhaine dachas an sin ach chaisiad chunas mar a chaisiad leis an scóil treis. Is tócha treis dó an ahantasáil bhí siad cearcha lár an rá agus an muoinú an raibh strachelt le an muoinú in áiríire. Well, mar stoch godóg sé tamach mar sin héin hánig sé digan tú agus cosan sé scat agad an tiige a chorú. Cosan sé os cún solam nílam siúráltan is céirn ach son go chosan sé 1.2 milliún. Na, mar a méid é sin do scóil se. Mar fórach a bhí ann digan tú. Agus seanéirnig mar dúirtú freisin. Agus nar hosnéidir a tochel digan tú bhfuidir léisce agus go chéanrad fé halam. Digan tú agus an son níor an spás a coch an ar a timppel an bheith i brú timppel ar ó héh meisíní agus an rudsan ar fad digan tú. Tígam se. Agus an sin an is tóch an raibh gair leis an aglas nó san fáras pátrúnach an pátrún don áí. Well, níor mór an hí an sapéil sos a bóthir Beachwood agus níor mór an an chéad níor bhain sé well an chéad cúpla bliain hagach sagart an leasún ó an Cahir Herman hagach sé hún am an dargus.
ach an son bhí sé crían agus go chéanrad agus bhí an spéis gus a bhfuil agus gailn ar fad a labhraigh sé agus thag sé chuin ar an ráir bhíoh rothir aige. Ach an son callach an tar Herman ach déiles agus ar lí in na dhéasan níor bhain sé blianach a gin ach níon ginne dís freastal ar na sacramentí ó hebh cumínach agus cóin ar tú. Sure. Yeah, ach te mud a son níor bhain bhaint gin leis an aglas. Diggin tú? Stigam, sure. Yeah. Ní school ilcredal, ní ha school Catholic? No, school Catholic. Sure. Ben Forrest and Patroon a vegan. Sure. So yeah, ní ra ein buint a day, of course, you can smacht den u banistecht a special. Agus an sin an rahain, so is gwail hagri si ela idir casúla educate together, no? Yeah, well, we educate together, she's the boher. Oh, an rail. Yeah. Agus, the chuiris ahanara, mar an chiad blian dúirt le bhí mar híos ná nach broch san Ospedal Riga, ach níor a bhain ann ach seomra bháin, ach níor cad an fecht ann ach blian bháin. Ach bhí an educate together, bhí der son róine ar a móthir, agus bhí der son, chad er son bog amach mar bhí an scoil á hógandúir, aber an bblion ina dhéag, agus bogad ar isteach go dtí an 2 uair láir a bhí ar bar antí san Ospedal Riga tebh thuasúin. So bhí sa bhírig na bhcain a fá trá. Tá cúpla mí sin. So chuiris ahan ar an bríomhide an son agus ar na múntóirí agus ó am go ham bheimiste dangháil méallar rudí be go difriúla. Sure. Rudí édálaíochta suas, no? Agus docha diggin tú policy beg agus rudí mar sin. Tuigim. Yeah. Spéisiúil. Agus an sin maidir le suas cárláirí nó tachtaí dála áitiúil an raibh ein cebhar wathú son a déibh airgad a lúra gan roiin agus mar sin den, no? Yeah. Well, nuair bhíon cuiste bunathe ag glórag Siomh Buan, diggin tú? Bhí tepar a teachta rát agus bhí dúirt Francis Fitzgerald Lowe a gur cheartmh dul dangháil leis na polatóirí go léir sa counter agus iad a thuairt le chéile. Agus sin éon rud a dhéanaidir agus ben rud a bar a dhéanaidir mar tháinaidir ar fad go dtí an cruinniú agus bhíidir go léir déir a cabhrú agus níor higann cuiste bunathe chuna thaobh ach higadar in na dhéasan mar bhí tágáin a teach. So bhíidir go léir ag sáú a chéile a déir a cabhrú chun Galtain is seoirt, se. Yeah, bhíidir sásta fiú seomra lorug. So bhí den bháin sásta dul go dtí an Ospedal Riga. Bhí den eile sásta dul go dtí meánscoil ag an sósa bóthir. Agus den eile. Agus is mar sin a fuaireach an seomar san Ospedal Riga. Is bótha faoin na bhótaí nó bhí captú. Ag an mar sin. So bhíidir go húntaach aber marach iad ní bheith an seomar a feitis docha. Yeah. Ach, in a dhéasan at son stoch go dúchtí ní dólam gur mór an buinte a gin lo na dhéasan sais aber bhí an scoile dul a raig ach beidir beidir am go hán beidir ach yeah. Sure. Yeah. Agus liú tú sa spéisiúil go hope sé sois dem líne ar an rud tachla chéile nó riir an raibh ein buinte ag an sois liú tú raibh coolú eacnamaíochtas na hochtáirí agus so dheartha beidir go raibh buinte ag an móra sna nóchadí le tacht ar an bhód na scóla mar bhí níos má airgad a bócaí goí. Is dólam go raibh an tígur Celtacha nuair a cadíoch. Sure. Agus an son bhí an tálinn mar níor van obairach tosnathe nuair a hepar an tígur. Agus bhí an targad cadathe.
So, yeah, just, yeah, Yeah. being tall, Yeah, yeah. being tall in, ó hef an size an Tréimhse, stead alarma in se, said yeah, se. yeah. Agus mar dacrochtaí in í sin, nóir a hepar an bechumme mar bhí an tarige fáite nu. Bhí an targus páiteach bhí cuidan na cólachtaí a bhí plé leis an a chóirú beidir sunsize i droblód agus bhí cólach nó techt is cólach deile techt agus mar sin do. Spéisial. Sin in í Yeah. gábhíle sa hochta, na? Rábhíle sa seacht. Sgábhíle sa seach, Yeah. spéisial. Yeah. Ach denna bhún obair hir help héis go le. Yeah. Sin ar nó tuiscintí ata bhfuil sas an ghail tú so bhí tuiscintí ata stáchar an ghail scoilíocht in línti eile cé faoin an túscout agus beidir sat go raibh an clúiseachta bore an trá sin an Yeah. se. Okay. Well, the Hugus trus na Gaelscoil i mél ferste. Se. Sodom gur agrig beidir gur nadar an forest nó Gaelscoil na dagrig rud éigin huas it son. Agus ceandan agus bhí mar ábal a dolamach go dtí cúpla bonscoil agus fiochantar na múntóirí ag múin ann. Simó. Yeah, bhí se go hálan, bhí seanna jas, agus bhí seanna aber bhí anna sprág ann chuma. Agus an son, nuair a bhí sa scoil santan, bhí rodúntach a bhí chursúil gléimist an scéim gaeltachtar. Agus is minic a thugus rang go sé, síos go dtí gaeltach ar coghine, feag trí seachtaní, agus bhí son go húntach. Mar bhí sé stig leis na leanaí is a scoil náisiúnta. Tuigim, Dingin tú bhíidir sé gimmart le chéile sa flós agus mar sin da agus ug sé deistómh sais taíáil ar counter gaeltachta. Se. Agus yeah. Arús. Ní dónbul na scémas ná na heile mar darig an saoil agus deir go chéanad chó darír a dingin tú ó hef sláint agus ábháiltacht agus dingin tú. Tuigim is cóch sé sin deire leis na cuasaí ára agus cuasaí slandáil. Sinné. Níl siad cá fórlahan inis. No. Ach de tháinig rang go sé inis ólas na nógam léana go corcaghine. Ach ní bhil nach bhandar feag roiint léhananta. So bhí sun goach beidir go níana siad bud go siad a feag tamlíní swide an bléon se chuún. Is ceanna lena eachlé sin. An stácha go gcurann sé dhéile na fiasacht agus Severus teanga fiú. Agus céir faoi in Gaelscoil léile cinál counter má gobhar in ag léir nó cinál nascí lá siúd orintanta bhí rudí sport agus ó hef sport agus ó hef ceol beidir agus bích ó am go hán. Agus raibh tú fiasach an sin ar glúiseachtaí eile sóisialta nó éidir cosúla go náisiúnta. Well, vís gom cad a bhí ar siúl agus aber ó hef an Gaelscoilíochta ba? Well, se nu ein cinál glúiseachtaí eile beidir. Fiú las muide sin nu na céir cuman nu ein rud mar sin ra. Vís mar Valdengard chuman. Se. Ein goí na crinne agus rudí mar sin. Oh, really? Yeah, agus an son bhí buinte gom le grúpa ar bhenim an forras déanach. Well, on mal ó chorcaghine behéad agus bhí idir a fadam rachtant le clíach hí an caiirlach a déireg sais bonad cultúra a gháil a gorcaghine chun is dólam an físe bhí gen nadidir a cholís tracht ar an díshirt sa daingen. Cool, it's been cinál filiacht agus rudí annach bhíon se. Agus tag an mit léin ann agus rudí mar sin agus
sinna bhí geistige ach bhí na freistal ar na crunithe sin agus bhís mar rúnaí ag an gcuiste agus dagríimi sreint de spántas alína agus rudí marsin agus ceardíochtach an cúpla pingin chur le chéile agus marsin do. Yeah. Agus buinú amach an ís a bhí ar an internagaí bhí Dave na scoile agus tú treéis bheith ann cinál fethe nó cún fethe bliain. Yeah, buinach amach an ís. Well, is tócha bhfuil sé annaheachar éan ís a cholína. Sure. Dhéanam mar ar néhil agus tríd is dólam bhfuil go chéine sásta. Sure. Agus bhfuil ein plan ní an scóil a bhéid ú nó Ní féidir mar gabhann an Steve. Níl an spás. Yeah. So bheith dámach tuile tuis máthir sa ceanta a géirí a báiste chur ann bheith chorú scóil eile ó nuas tó. Sin díreach éid. Yeah. Agus ar buinte nó beidir raibh tú imi ó hin nó tá feachta sin chun cinál meán scóil lá sa ceanta sin nach bhfuil mar tá sé gabhann ar. Yeah, well, níl sé sin ní a buint gom lei sin mar níl mána héile ach is rud bhí ásra mé chlós mar ar lí is tócha níl an tradiisiún sa ceantar aber go raibh éon lean a bhí go a ran go sé go raidí sé ra go dtíon meánscoil. Se ní an tradiisiún sé ann stíir grúp bonscoil a bhí ann na. De chuig cuidice ach nunlach a gcónaí a chuig ar aig. Ach aber sí a bór fé blian eile aber bheith sé go húntaach aber ní hóca sé fiú fé blianach das nóch gail chláiste sa ceantar. Bheith sé go húntaach diggin tú ó heh na gail scoíochta go bheith dís leanúnta raig agus go bheith an tradiisiún ann. Agus cá ran an mionlach sois a dul chláiste ann ísa gan agus. Chláiste an ísa gan chuig go chláiste an fírsig. An fírsí se. Chuig duine nó berpéidir go chláiste bhire. Chláiste an fírsí I gcóircí anna? No, ráfar náin. Oh, yeah, se. Tá go an ceann nó. Se, yeah, gan tú. Okay, se. Agus stocha an ceistérnach mar se cén fá go raibh an bhil agus an sois ómar a fád an dúa go léir chaú leis an cén tábha go bhí leis. Well tá na rágam den Ireland agus tá na bheasagam agus is tóch gur hasasta gom aber gomach deis ag leanaí an tan go gálam aber díine gur a bhí adógan le gail a chomáile sin a riine ná a bh hógan le gail go raibh an deise có agus go bhéad fhí an tan go thuair dóibh agus bhí sé anna gheas a bheith buintach le pobl sí bhean na gailne diggin tú ó heh aber de lí bhethe a bhd ó bhaile aber ó chorcaíine agus mar sin do agus bhí sé dúlánach ach stocha go ben dúlán ich mead a mecht me diggin tú hí tanir sin stair a buint leis an dig le tuige chuilenig agus hí sprág a buint leis sin chomá mar is minic bheith fácíine bhar na daine a chuig rót sa tig agus an éibertí dhéanaidir agus go meach an áhas ar a neomh do géadís an obair a bhí ar siúl agus chomáile sin diggin tú bhualas le daine brathe ón gaantar agus
mar sin dó diggin tú tuismitheoirí a tháinig isteach agus mar sin dó agus rud eile a tharla chomh maith le molín ná bhain sé le uimhreacha don rolla diggin tú agus bhí bhain sé na blianta san nuair a bhí teifig i teachtasteach bhí tuigigh bun an bmhóthir cai go raibh sé ag an bord sláinte nuair a dtéigean ach tuigigh bhí ann saith áit sealadach a bhí ann de heifig. Bhí cúpla clán is tuigeann san ón ní géir agus chas nóta beag isteach lá bháin go raibh scoilbheag thuas ag bar an bmhóthir dámach spéisiigh má bhí aon leanamh diggin tú ábalta freastala agus dá bhar san de tháinig ráchlán chum ón ní géir. Agus duine go bhíonn si ar na mán inis go minic mhuireola me Jacomi. Agus tuis go dánig beirt tháinig daoine eile agus an son sais pobl idir chultúr agan. Chuirmar bhí tréimh se bháin agus beidir go raibh denúr nó rágan na dhéag a gine ó híre eile. Agus bhíidir go húntaach agus aber bhína leanaí go húntaach a fála an teanga. Agus bhí na tuismitheoirí ní chuidir isteach naach ar réine agus bhíidir báúil agus diggin tú buíoch agus go chéad mar sin mar bhíon scoilchó beag agus bhí mar ábalta an aire thuair dóibh. Agus an son bhí comórtas á ré ag an Irish Independent. Agus chuirmar isteach ar a Building for the Future an anime bhíir. Agus thugadís stólam nádar 5 míle nuair a dtéigean don scoil a bhuacha nó Paradé. A chuirmar isteach ar agus an téma bhí gan an idirchultúrachas. Agus bhuamar é. Agus bhuamar 5 míle. Ach de chuir sé anna bhuair leis éil na scoile mar thugam mar chuiristeach den tuismitheoirí an na tír eile an labhairt lena leanaí maidir lena gultúr agus mar sin dó. Bhí chócádaí álan ag an sa scoil ó thaobh ceol ó hír eile agus bí ó hír eile agus gachfad mar sin. Sin agus an dálaach go raibh cinál go bhfuil so is tábhacht eile le sin Well, sa téiltáil nimhán. Agus bhí an rud a gaharú an uair sin, diggin tú. Na náchadí rói se. Bhí an sochaí gaharú an uair sin, diggin tú. Agus bhí sé go húntaach sais, well, gur ghlacadar an deis freastal ar Gaelscoil. Agus chuig bertacha ar aig, nó níos móna bert ar aig go dtí clástíos a gáin. Bhí sé sin go máid, agus is tócha is cinál rud cinál go féile lá so is in dochtú nó níine sin a cheart cinál léisteach ar saon na héireann. Saon na héireann sin dír a chuid. Well sin é Áine go mbeadh maith. Céir an tá fáilt ród céir an.